구독과 좋아요 부탁드립니다. Please subscribe and like. 나는 남기로 결정했습니다. I decided to remain. I decided to remain. 그는 침착함을 유지했습니다. He remained calm. He remained calm. 그녀는 마지막까지 그곳에 있었습니다. She remained there until the end. She remained there until the end. 그녀는 침묵을 지켰습니다. She remained silent. She remained silent. 문제는 여전히 해결되지 않았습니다. The problem remains unsolved. The problem remains unsolved. 비는 하루 종일 그치지 않았습니다. The rain remained all day. The rain remained all day. 저는 자리에 남아 있었습니다. I remained in my seat. I remained in my seat. 몇몇 질문이 남아 있습니다. Some questions remain. Some questions remain. 그는 끝까지 충성스러웠습니다. He remained loyal till the end. He remained loyal till the end. 거의 변하지 않았습니다. It remained almost unchanged. It remained almost unchanged. 다가오는 악천후에 대해 경고합니다. I warn you about the bad weather coming. I warn you about the bad weather coming. 저는 길이 미끄럽다고 경고했습니다. I warned that the road was slippery. I warned that the road was slippery. 저는 그들에게 조심하라고 경고했어요. I warned them to be cautious. I warned them to be cautious. 그는 저에게 위험하다고 경고했어요. He warned me about the danger. He warned me about the danger. 저는 바닥이 젖어 있다고 경고했습니다. I warned that the floor was wet. I warned that the floor was wet. 그녀는 저에게 무리하지 말라고 경고했어요. She warned me not to overwork. She warned me not to overwork. 저는 그녀에게 과속하지 말라고 경고했어요. I warned her not to speed. I warned her not to speed. 그는 저에게 밤에 문을 꼭 잠그라고 경고했어요. He warned me to lock the doors at night. He warned me to lock the doors at night. 저는 그에게 너무 많이 먹지 말라고 경고했어요. I warned him not to eat too much. I warned him not to eat too much. 그녀는 저에게 늦지 말라고 경고했어요. She warned me not to be late. She warned me not to be late. 그는 허리를 굽혀 인사했습니다. He bent down to bow. He bent down to bow. 그녀는 허리를 굽혔습니다. She bent her back. She bent her back. 저는 몸을 굽혀 물건을 집었습니다. I bent down to pick it up. I bent down to pick it up. 저는 종이를 반으로 접었습니다. I bent the paper in half. I bent the paper in half. 그는 나뭇가지를 구부렸습니다. He bent the branch. He bent the branch. 구부리지 마세요. Don't bend it. Don't bend it. 바람이 나무를 휘게 했습니다. The wind bent the tree. The wind bent the tree. 그녀는 무릎을 굽혔습니다. She bent her knees. She bent her knees. 저는 철사를 구부렸습니다. I bent the wire. I bent the wire. 차가 모퉁이를 돌아갔습니다. The car bent around the corner. The car bent around the corner. 그는 편두통에 시달리고 있습니다. He suffers from migraines. He suffers from migraines. 그녀는 불면증에 시달립니다. She suffers from insomnia. She suffers from insomnia. 저는 추위에 시달렸습니다. I suffered from the cold. I suffered from the cold.
그녀는 어린 시절에 많은 상처를 받았습니다. She suffered a lot during her childhood. She suffered a lot during her childhood. 그는 스트레스에 시달립니다. He suffers from stress. He suffers from stress. 그는 계속해서 허리 통증을 앓고 있습니다. He continues to suffer from back pain. He continues to suffer from back pain. 우리는 긴 대기 시간을 겪었습니다. We suffered through long waiting times. We suffered through long waiting times. 나는 자주 불안에 시달립니다. I often suffer from anxiety. I often suffer from anxiety. 그는 교통사고로 심하게 다쳤습니다. He suffered serious injuries in the car accident. He suffered serious injuries in the car accident. 그들은 전쟁의 상처를 입었습니다. They suffered the scars of war. They suffered the scars of war. 속삭이지 마세요. Don't whisper. Don't whisper. 그는 내게 비밀을 속삭였습니다. He whispered a secret to me. He whispered a secret to me. 그녀는 조용히 속삭였습니다. She whispered quietly. She whispered quietly. 누군가 내 귀에 속삭였어요. Someone whispered in my ear. Someone whispered in my ear. 너무 크게 속삭였어요. You whispered too loudly. You whispered too loudly. 그들은 서로 속삭였습니다. They whispered to each other. They whispered to each other. 아이들이 속삭이고 있어요. The kids are whispering. The kids are whispering. 그는 나를 부르면서 속삭였습니다. He whispered while calling me. He whispered while calling me. 그는 무언가를 속삭였어요. He whispered something. He whispered something. 선생님은 우리에게 조용히 속삭였습니다. The teacher quietly whispered to us. The teacher quietly whispered to us. 손님을 위해 방을 준비해요. Prepare the room for the guest. Prepare the room for the guest. 저녁 식사를 준비할게요. I will prepare dinner. I will prepare dinner. 프레젠테이션을 준비해야 해요. I need to prepare the presentation. I need to prepare the presentation. 출발할 준비를 하세요. Prepare to leave. Prepare to leave. 시험에 대비해 공부를 준비하세요. Prepare your studies for the exam. Prepare your studies for the exam. 여행을 위해 짐을 싸세요. Prepare your luggage for the trip. Prepare your luggage for the trip. 보고서를 작성하기 전에 준비하세요. Prepare before writing the report. Prepare before writing the report. 긴 여정을 위해 마음의 준비하세요. Prepare your mind for a long journey. Prepare your mind for a long journey. 큰 발표를 준비 중이에요. I'm preparing for a big presentation. I'm preparing for a big presentation. 손님 맞이를 위해 음식을 준비하세요. Prepare the food for the guests. Prepare the food for the guests. 자동차가 빠르게 도로를 질주했습니다. The car roared down the highway. The car roared down the highway. 그들은 크게 웃음을 터뜨렸습니다. They roared with laughter. They roared with laughter. 엔진 소리가 요란했습니다. The engine roared loudly. The engine roared loudly. 관중이 경기에서 환호성을 질렀습니다. The crowd roared at the game. The crowd roared at the game. 야구장에서 팬들이 소리쳤습니다. The fans roared in the baseball stadium. The fans roared in the baseball stadium. 그녀는 화가 나서 소리를 질렀습니다. She roared in anger.
She roared in anger. 강아지가 사납게 보이려고 큰 소리로 짖었습니다. The puppy roared, trying to sound fierce. The puppy roared, trying to sound fierce. 밤하늘에 천둥이 요란하게 울렸습니다. Thunder roared in the night sky. Thunder roared in the night sky. 불길이 하늘로 치솟으며 타올랐습니다. The fire roared into the sky. The fire roared into the sky. 그는 농담을 듣고 폭소를 터뜨렸습니다. He roared at the joke. He roared at the joke. 그 공이 공중에 떠 있습니다. The ball is floating in the air. The ball is floating in the air. 그 연이 하늘에 떠 있습니다. The kite is floating in the sky. The kite is floating in the sky. 비누 거품이 천천히 떠오릅니다. The soap bubbles float slowly. The soap bubbles float slowly. 풍선이 공중에 떠 있습니다. The balloon floats in the air. The balloon floats in the air. 당신의 생각이 내 머릿속에 떠 있습니다. Your thoughts float in my mind. Your thoughts float in my mind. 구름이 산 위에 떠 있습니다. The cloud floats above the mountain. The cloud floats above the mountain. 얼음이 유리잔에 떠 있습니다. The ice cube floats in the glass. The ice cube floats in the glass. 먼지가 햇빛 속에 떠다닙니다. The dust floats in the sunlight. The dust floats in the sunlight. 어망이 물 위에 떠 있습니다. The fishing net floats on the water. The fishing net floats on the water. 그들은 바다 위를 떠다니고 있습니다. They are floating on the sea. They are floating on the sea. 그녀는 상자를 끌었습니다. She dragged the box. She dragged the box. 그는 무거운 가방을 끌었습니다. He dragged the heavy bag. He dragged the heavy bag. 아이들이 스케이트보드를 끌고 갔습니다. The kids dragged the skateboard. The kids dragged the skateboard. 그는 고장난 자전거를 끌고 갔습니다. He dragged the broken bicycle. He dragged the broken bicycle. 그는 길게 얘기하는 것에 지쳤습니다. He was tired of the dragged out talk. He was tired of the dragged out talk. 그들은 무거운 카트를 언덕 위로 끌었습니다. They dragged the heavy cart up the hill. They dragged the heavy cart up the hill. 그는 발을 질질 끌었습니다. He dragged his feet. He dragged his feet. 차가 눈 속에서 끌리듯 움직였습니다. The car dragged through the snow. The car dragged through the snow. 그녀는 지친 몸을 침대까지 끌고 갔습니다. She dragged her tired body to the bed. She dragged her tired body to the bed. 그녀는 큰 상자를 끌어야 했습니다. She had to drag the big box. She had to drag the big box. 그녀는 비밀을 엿들었어요. She overheard a secret. She overheard a secret. 나는 그들의 대화를 엿들었어요. I overheard their conversation. I overheard their conversation. 그는 중요한 정보를 엿들었어요. He overheard important information. He overheard important information. 그녀는 부모님의 대화를 엿들었어요. She overheard her parents' conversation. She overheard her parents' conversation. 나는 우연히 대화를 엿들었어요. I overheard a conversation by chance. I overheard a conversation by chance. 그는 지하철에서 대화를 엿들었어요. He overheard a conversation on the subway. He overheard a conversation on the subway. 그녀는 거리에서 대화를 엿들었어요. She overheard a conversation on the street. She overheard a conversation on the street. 그녀는 회의 중 대화를 엿들었어요.
She overheard a conversation during a meeting. She overheard a conversation during a meeting. 그는 친구들의 대화를 엿들었어요. He overheard his friend's conversation. He overheard his friend's conversation. 저는 사무실에서 대화를 엿들었어요. I overheard a conversation in the office. I overheard a conversation in the office. 나는 남기로 결정했습니다. I decided to remain. I decided to remain. 그는 침착함을 유지했습니다. He remained calm. He remained calm. 그녀는 마지막까지 그곳에 있었습니다. She remained there until the end. She remained there until the end. 그녀는 침묵을 지켰습니다. She remained silent. She remained silent. 문제는 여전히 해결되지 않았습니다. The problem remains unsolved. The problem remains unsolved. 비는 하루 종일 그치지 않았습니다. The rain remained all day. The rain remained all day. 저는 자리에 남아 있었습니다. I remained in my seat. I remained in my seat. 몇몇 질문이 남아 있습니다. Some questions remain. Some questions remain. 그는 끝까지 충성스러웠습니다. He remained loyal till the end. He remained loyal till the end. 거의 변하지 않았습니다. It remained almost unchanged. It remained almost unchanged. 다가오는 악천후에 대해 경고합니다. I warn you about the bad weather coming. I warn you about the bad weather coming. 저는 길이 미끄럽다고 경고했습니다. I warned that the road was slippery. I warned that the road was slippery. 저는 그들에게 조심하라고 경고했어요. I warned them to be cautious. I warned them to be cautious. 그는 저에게 위험하다고 경고했어요. He warned me about the danger. He warned me about the danger. 저는 바닥이 젖어 있다고 경고했습니다. I warned that the floor was wet. I warned that the floor was wet. 그녀는 저에게 무리하지 말라고 경고했어요. She warned me not to overwork. She warned me not to overwork. 저는 그녀에게 과속하지 말라고 경고했어요. I warned her not to speed. I warned her not to speed. 그는 저에게 밤에 문을 꼭 잠그라고 경고했어요. He warned me to lock the doors at night. He warned me to lock the doors at night. 저는 그에게 너무 많이 먹지 말라고 경고했어요. I warned him not to eat too much. I warned him not to eat too much. 그녀는 저에게 늦지 말라고 경고했어요. She warned me not to be late. She warned me not to be late. 그는 허리를 굽혀 인사했습니다. He bent down to bow. He bent down to bow. 그녀는 허리를 굽혔습니다. She bent her back. She bent her back. 저는 몸을 굽혀 물건을 집었습니다. I bent down to pick it up. I bent down to pick it up. 저는 종이를 반으로 접었습니다. I bent the paper in half. I bent the paper in half. 그는 나뭇가지를 구부렸습니다. He bent the branch. He bent the branch. 구부리지 마세요. Don't bend it. Don't bend it. 바람이 나무를 휘게 했습니다. The wind bent the tree. The wind bent the tree. 그녀는 무릎을 굽혔습니다. She bent her knees. She bent her knees. 저는 철사를 구부렸습니다. I bent the wire. I bent the wire. 차가 모퉁이를 돌아갔습니다. The car bent around the corner. The car bent around the corner. 그는 편두통에 시달리고 있습니다. He suffers from migraines.
He suffers from migraines. 그녀는 불면증에 시달립니다. She suffers from insomnia. She suffers from insomnia. 저는 추위에 시달렸습니다. I suffered from the cold. I suffered from the cold. 그녀는 어린 시절에 많은 상처를 받았습니다. She suffered a lot during her childhood. She suffered a lot during her childhood. 그는 스트레스에 시달립니다. He suffers from stress. He suffers from stress. 그는 계속해서 허리 통증을 앓고 있습니다. He continues to suffer from back pain. He continues to suffer from back pain. 우리는 긴 대기 시간을 겪었습니다. We suffered through long waiting times. We suffered through long waiting times. 나는 자주 불안에 시달립니다. I often suffer from anxiety. I often suffer from anxiety. 그는 교통사고로 심하게 다쳤습니다. He suffered serious injuries in the car accident. He suffered serious injuries in the car accident. 그들은 전쟁의 상처를 입었습니다. They suffered the scars of war. They suffered the scars of war. 속삭이지 마세요. Don't whisper. Don't whisper. 그는 내게 비밀을 속삭였습니다. He whispered a secret to me. He whispered a secret to me. 그녀는 조용히 속삭였습니다. She whispered quietly. She whispered quietly. 누군가 내 귀에 속삭였어요. Someone whispered in my ear. Someone whispered in my ear. 너무 크게 속삭였어요. You whispered too loudly. You whispered too loudly. 그들은 서로 속삭였습니다. They whispered to each other. They whispered to each other. 아이들이 속삭이고 있어요. The kids are whispering. The kids are whispering. 그는 나를 부르면서 속삭였습니다. He whispered while calling me. He whispered while calling me. 그는 무언가를 속삭였어요. He whispered something. He whispered something. 선생님은 우리에게 조용히 속삭였습니다. The teacher quietly whispered to us. The teacher quietly whispered to us. 손님을 위해 방을 준비해요. Prepare the room for the guest. Prepare the room for the guest. 저녁 식사를 준비할게요. I will prepare dinner. I will prepare dinner. 프레젠테이션을 준비해야 해요. I need to prepare the presentation. I need to prepare the presentation. 출발할 준비를 하세요. Prepare to leave. Prepare to leave. 시험에 대비해 공부를 준비하세요. Prepare your studies for the exam. Prepare your studies for the exam. 여행을 위해 짐을 싸세요. Prepare your luggage for the trip. Prepare your luggage for the trip. 보고서를 작성하기 전에 준비하세요. Prepare before writing the report. Prepare before writing the report. 긴 여정을 위해 마음의 준비하세요. Prepare your mind for a long journey. Prepare your mind for a long journey. 큰 발표를 준비 중이에요. I'm preparing for a big presentation. I'm preparing for a big presentation. 손님 맞이를 위해 음식을 준비하세요. Prepare the food for the guests. Prepare the food for the guests. 자동차가 빠르게 도로를 질주했습니다. The car roared down the highway. The car roared down the highway. 그들은 크게 웃음을 터뜨렸습니다. They roared with laughter. They roared with laughter. 엔진 소리가 요란했습니다. The engine roared loudly. The engine roared loudly. 관중이 경기에서 환호성을 질렀습니다. The crowd roared at the game.
The crowd roared at the game. 야구장에서 팬들이 소리쳤습니다. The fans roared in the baseball stadium. The fans roared in the baseball stadium. 그녀는 화가 나서 소리를 질렀습니다. She roared in anger. She roared in anger. 강아지가 사납게 보이려고 큰 소리로 짖었습니다. The puppy roared, trying to sound fierce. The puppy roared, trying to sound fierce. 밤하늘에 천둥이 요란하게 울렸습니다. Thunder roared in the night sky. Thunder roared in the night sky. 불길이 하늘로 치솟으며 타올랐습니다. The fire roared into the sky. The fire roared into the sky. 그는 농담을 듣고 폭소를 터뜨렸습니다. He roared at the joke. He roared at the joke. 그 공이 공중에 떠 있습니다. The ball is floating in the air. The ball is floating in the air. 그 연이 하늘에 떠 있습니다. The kite is floating in the sky. The kite is floating in the sky. 비누 거품이 천천히 떠오릅니다. The soap bubbles float slowly. The soap bubbles float slowly. 풍선이 공중에 떠 있습니다. The balloon floats in the air. The balloon floats in the air. 당신의 생각이 내 머릿속에 떠 있습니다. Your thoughts float in my mind. Your thoughts float in my mind. 구름이 산 위에 떠 있습니다. The cloud floats above the mountain. The cloud floats above the mountain. 얼음이 유리잔에 떠 있습니다. The ice cube floats in the glass. The ice cube floats in the glass. 먼지가 햇빛 속에 떠다닙니다. The dust floats in the sunlight. The dust floats in the sunlight. 어망이 물 위에 떠 있습니다. The fishing net floats on the water. The fishing net floats on the water. 그들은 바다 위를 떠다니고 있습니다. They are floating on the sea. They are floating on the sea. 그녀는 상자를 끌었습니다. She dragged the box. She dragged the box. 그는 무거운 가방을 끌었습니다. He dragged the heavy bag. He dragged the heavy bag. 아이들이 스케이트보드를 끌고 갔습니다. The kids dragged the skateboard. The kids dragged the skateboard. 그는 고장난 자전거를 끌고 갔습니다. He dragged the broken bicycle. He dragged the broken bicycle. 그는 길게 얘기하는 것에 지쳤습니다. He was tired of the dragged out talk. He was tired of the dragged out talk. 그들은 무거운 카트를 언덕 위로 끌었습니다. They dragged the heavy cart up the hill. They dragged the heavy cart up the hill. 그는 발을 질질 끌었습니다. He dragged his feet. He dragged his feet. 차가 눈 속에서 끌리듯 움직였습니다. The car dragged through the snow. The car dragged through the snow. 그녀는 지친 몸을 침대까지 끌고 갔습니다. She dragged her tired body to the bed. She dragged her tired body to the bed. 그녀는 큰 상자를 끌어야 했습니다. She had to drag the big box. She had to drag the big box. 그녀는 비밀을 엿들었어요. She overheard a secret. She overheard a secret. 나는 그들의 대화를 엿들었어요. I overheard their conversation. I overheard their conversation. 그는 중요한 정보를 엿들었어요. He overheard important information. He overheard important information. 그녀는 부모님의 대화를 엿들었어요. She overheard her parents' conversation. She overheard her parents' conversation. 나는 우연히 대화를 엿들었어요. I overheard a conversation by chance. I overheard a conversation by chance. 그는 지하철에서 대화를 엿들었어요.
He overheard a conversation on the subway. He overheard a conversation on the subway. 그녀는 거리에서 대화를 엿들었어요. She overheard a conversation on the street. She overheard a conversation on the street. 그녀는 회의 중 대화를 엿들었어요. She overheard a conversation during a meeting. She overheard a conversation during a meeting. 그는 친구들의 대화를 엿들었어요. He overheard his friend's conversation. He overheard his friend's conversation. 저는 사무실에서 대화를 엿들었어요. I overheard a conversation in the office. I overheard a conversation in the office. 나는 남기로 결정했습니다. I decided to remain. I decided to remain. 그는 침착함을 유지했습니다. He remained calm. He remained calm. 그녀는 마지막까지 그곳에 있었습니다. She remained there until the end. She remained there until the end. 그녀는 침묵을 지켰습니다. She remained silent. She remained silent. 문제는 여전히 해결되지 않았습니다. The problem remains unsolved. The problem remains unsolved. 비는 하루 종일 그치지 않았습니다. The rain remained all day. The rain remained all day. 저는 자리에 남아 있었습니다. I remained in my seat. I remained in my seat. 몇몇 질문이 남아 있습니다. Some questions remain. Some questions remain. 그는 끝까지 충성스러웠습니다. He remained loyal till the end. He remained loyal till the end. 거의 변하지 않았습니다. It remained almost unchanged. It remained almost unchanged. 다가오는 악천후에 대해 경고합니다. I warn you about the bad weather coming. I warn you about the bad weather coming. 저는 길이 미끄럽다고 경고했습니다. I warned that the road was slippery. I warned that the road was slippery. 저는 그들에게 조심하라고 경고했어요. I warned them to be cautious. I warned them to be cautious. 그는 저에게 위험하다고 경고했어요. He warned me about the danger. He warned me about the danger. 저는 바닥이 젖어 있다고 경고했습니다. I warned that the floor was wet. I warned that the floor was wet. 그녀는 저에게 무리하지 말라고 경고했어요. She warned me not to overwork. She warned me not to overwork. 저는 그녀에게 과속하지 말라고 경고했어요. I warned her not to speed. I warned her not to speed. 그는 저에게 밤에 문을 꼭 잠그라고 경고했어요. He warned me to lock the doors at night. He warned me to lock the doors at night. 저는 그에게 너무 많이 먹지 말라고 경고했어요. I warned him not to eat too much. I warned him not to eat too much. 그녀는 저에게 늦지 말라고 경고했어요. She warned me not to be late. She warned me not to be late. 그는 허리를 굽혀 인사했습니다. He bent down to bow. He bent down to bow. 그녀는 허리를 굽혔습니다. She bent her back. She bent her back. 저는 몸을 굽혀 물건을 집었습니다. I bent down to pick it up. I bent down to pick it up. 저는 종이를 반으로 접었습니다. I bent the paper in half. I bent the paper in half. 그는 나뭇가지를 구부렸습니다. He bent the branch. He bent the branch. 구부리지 마세요. Don't bend it. Don't bend it. 바람이 나무를 휘게 했습니다. The wind bent the tree. The wind bent the tree. 그녀는 무릎을 굽혔습니다. She bent her knees. She bent her knees.
저는 철사를 구부렸습니다. I bent the wire. I bent the wire. 차가 모퉁이를 돌아갔습니다. The car bent around the corner. The car bent around the corner. 그는 편두통에 시달리고 있습니다. He suffers from migraines. He suffers from migraines. 그녀는 불면증에 시달립니다. She suffers from insomnia. She suffers from insomnia. 저는 추위에 시달렸습니다. I suffered from the cold. I suffered from the cold. 그녀는 어린 시절에 많은 상처를 받았습니다. She suffered a lot during her childhood. She suffered a lot during her childhood. 그는 스트레스에 시달립니다. He suffers from stress. He suffers from stress. 그는 계속해서 허리 통증을 앓고 있습니다. He continues to suffer from back pain. He continues to suffer from back pain. 우리는 긴 대기 시간을 겪었습니다. We suffered through long waiting times. We suffered through long waiting times. 나는 자주 불안에 시달립니다. I often suffer from anxiety. I often suffer from anxiety. 그는 교통사고로 심하게 다쳤습니다. He suffered serious injuries in the car accident. He suffered serious injuries in the car accident. 그들은 전쟁의 상처를 입었습니다. They suffered the scars of war. They suffered the scars of war. 속삭이지 마세요. Don't whisper. Don't whisper. 그는 내게 비밀을 속삭였습니다. He whispered a secret to me. He whispered a secret to me. 그녀는 조용히 속삭였습니다. She whispered quietly. She whispered quietly. 누군가 내 귀에 속삭였어요. Someone whispered in my ear. Someone whispered in my ear. 너무 크게 속삭였어요. You whispered too loudly. You whispered too loudly. 그들은 서로 속삭였습니다. They whispered to each other. They whispered to each other. 아이들이 속삭이고 있어요. The kids are whispering. The kids are whispering. 그는 나를 부르면서 속삭였습니다. He whispered while calling me. He whispered while calling me. 그는 무언가를 속삭였어요. He whispered something. He whispered something. 선생님은 우리에게 조용히 속삭였습니다. The teacher quietly whispered to us. The teacher quietly whispered to us. 손님을 위해 방을 준비해요. Prepare the room for the guest. Prepare the room for the guest. 저녁 식사를 준비할게요. I will prepare dinner. I will prepare dinner. 프레젠테이션을 준비해야 해요. I need to prepare the presentation. I need to prepare the presentation. 출발할 준비를 하세요. Prepare to leave. Prepare to leave. 시험에 대비해 공부를 준비하세요. Prepare your studies for the exam. Prepare your studies for the exam. 여행을 위해 짐을 싸세요. Prepare your luggage for the trip. Prepare your luggage for the trip. 보고서를 작성하기 전에 준비하세요. Prepare before writing the report. Prepare before writing the report. 긴 여정을 위해 마음의 준비하세요. Prepare your mind for a long journey. Prepare your mind for a long journey. 큰 발표를 준비 중이에요. I'm preparing for a big presentation. I'm preparing for a big presentation. 손님 맞이를 위해 음식을 준비하세요. Prepare the food for the guests. Prepare the food for the guests. 자동차가 빠르게 도로를 질주했습니다. The car roared down the highway. The car roared down the highway.
그들은 크게 웃음을 터뜨렸습니다. They roared with laughter. They roared with laughter. 엔진 소리가 요란했습니다. The engine roared loudly. The engine roared loudly. 관중이 경기에서 환호성을 질렀습니다. The crowd roared at the game. The crowd roared at the game. 야구장에서 팬들이 소리쳤습니다. The fans roared in the baseball stadium. The fans roared in the baseball stadium. 그녀는 화가 나서 소리를 질렀습니다. She roared in anger. She roared in anger. 강아지가 사납게 보이려고 큰 소리로 짖었습니다. The puppy roared, trying to sound fierce. The puppy roared, trying to sound fierce. 밤하늘에 천둥이 요란하게 울렸습니다. Thunder roared in the night sky. Thunder roared in the night sky. 불길이 하늘로 치솟으며 타올랐습니다. The fire roared into the sky. The fire roared into the sky. 그는 농담을 듣고 폭소를 터뜨렸습니다. He roared at the joke. He roared at the joke. 그 공이 공중에 떠 있습니다. The ball is floating in the air. The ball is floating in the air. 그 연이 하늘에 떠 있습니다. The kite is floating in the sky. The kite is floating in the sky. 비누 거품이 천천히 떠오릅니다. The soap bubbles float slowly. The soap bubbles float slowly. 풍선이 공중에 떠 있습니다. The balloon floats in the air. The balloon floats in the air. 당신의 생각이 내 머릿속에 떠 있습니다. Your thoughts float in my mind. Your thoughts float in my mind. 구름이 산 위에 떠 있습니다. The cloud floats above the mountain. The cloud floats above the mountain. 얼음이 유리잔에 떠 있습니다. The ice cube floats in the glass. The ice cube floats in the glass. 먼지가 햇빛 속에 떠다닙니다. The dust floats in the sunlight. The dust floats in the sunlight. 어망이 물 위에 떠 있습니다. The fishing net floats on the water. The fishing net floats on the water. 그들은 바다 위를 떠다니고 있습니다. They are floating on the sea. They are floating on the sea. 그녀는 상자를 끌었습니다. She dragged the box. She dragged the box. 그는 무거운 가방을 끌었습니다. He dragged the heavy bag. He dragged the heavy bag. 아이들이 스케이트보드를 끌고 갔습니다. The kids dragged the skateboard. The kids dragged the skateboard. 그는 고장난 자전거를 끌고 갔습니다. He dragged the broken bicycle. He dragged the broken bicycle. 그는 길게 얘기하는 것에 지쳤습니다. He was tired of the dragged out talk. He was tired of the dragged out talk. 그들은 무거운 카트를 언덕 위로 끌었습니다. They dragged the heavy cart up the hill. They dragged the heavy cart up the hill. 그는 발을 질질 끌었습니다. He dragged his feet. He dragged his feet. 차가 눈 속에서 끌리듯 움직였습니다. The car dragged through the snow. The car dragged through the snow. 그녀는 지친 몸을 침대까지 끌고 갔습니다. She dragged her tired body to the bed. She dragged her tired body to the bed. 그녀는 큰 상자를 끌어야 했습니다. She had to drag the big box. She had to drag the big box. 그녀는 비밀을 엿들었어요. She overheard a secret. She overheard a secret. 나는 그들의 대화를 엿들었어요. I overheard their conversation. I overheard their conversation. 그는 중요한 정보를 엿들었어요. He overheard important information. He overheard important information. 그녀는 부모님의 대화를 엿들었어요.
She overheard her parents' conversation. She overheard her parents' conversation. 나는 우연히 대화를 엿들었어요. I overheard a conversation by chance. I overheard a conversation by chance. 그는 지하철에서 대화를 엿들었어요. He overheard a conversation on the subway. He overheard a conversation on the subway. 그녀는 거리에서 대화를 엿들었어요. She overheard a conversation on the street. She overheard a conversation on the street. 그녀는 회의 중 대화를 엿들었어요. She overheard a conversation during a meeting. She overheard a conversation during a meeting. 그는 친구들의 대화를 엿들었어요. He overheard his friend's conversation. He overheard his friend's conversation. 저는 사무실에서 대화를 엿들었어요. I overheard a conversation in the office. I overheard a conversation in the office. 나는 남기로 결정했습니다. I decided to remain. I decided to remain. 그는 침착함을 유지했습니다. He remained calm. He remained calm. 그녀는 마지막까지 그곳에 있었습니다. She remained there until the end. She remained there until the end. 그녀는 침묵을 지켰습니다. She remained silent. She remained silent. 문제는 여전히 해결되지 않았습니다. The problem remains unsolved. The problem remains unsolved. 비는 하루 종일 그치지 않았습니다. The rain remained all day. The rain remained all day. 저는 자리에 남아 있었습니다. I remained in my seat. I remained in my seat. 몇몇 질문이 남아 있습니다. Some questions remain. Some questions remain. 그는 끝까지 충성스러웠습니다. He remained loyal till the end. He remained loyal till the end. 거의 변하지 않았습니다. It remained almost unchanged. It remained almost unchanged. 다가오는 악천후에 대해 경고합니다. I warn you about the bad weather coming. I warn you about the bad weather coming. 저는 길이 미끄럽다고 경고했습니다. I warned that the road was slippery. I warned that the road was slippery. 저는 그들에게 조심하라고 경고했어요. I warned them to be cautious. I warned them to be cautious. 그는 저에게 위험하다고 경고했어요. He warned me about the danger. He warned me about the danger. 저는 바닥이 젖어 있다고 경고했습니다. I warned that the floor was wet. I warned that the floor was wet. 그녀는 저에게 무리하지 말라고 경고했어요. She warned me not to overwork. She warned me not to overwork. 저는 그녀에게 과속하지 말라고 경고했어요. I warned her not to speed. I warned her not to speed. 그는 저에게 밤에 문을 꼭 잠그라고 경고했어요. He warned me to lock the doors at night. He warned me to lock the doors at night. 저는 그에게 너무 많이 먹지 말라고 경고했어요. I warned him not to eat too much. I warned him not to eat too much. 그녀는 저에게 늦지 말라고 경고했어요. She warned me not to be late. She warned me not to be late. 그는 허리를 굽혀 인사했습니다. He bent down to bow. He bent down to bow. 그녀는 허리를 굽혔습니다. She bent her back. She bent her back. 저는 몸을 굽혀 물건을 집었습니다. I bent down to pick it up. I bent down to pick it up. 저는 종이를 반으로 접었습니다. I bent the paper in half. I bent the paper in half. 그는 나뭇가지를 구부렸습니다. He bent the branch. He bent the branch. 구부리지 마세요.
Don't bend it. Don't bend it. 바람이 나무를 휘게 했습니다. The wind bent the tree. The wind bent the tree. 그녀는 무릎을 굽혔습니다. She bent her knees. She bent her knees. 저는 철사를 구부렸습니다. I bent the wire. I bent the wire. 차가 모퉁이를 돌아갔습니다. The car bent around the corner. The car bent around the corner. 그는 편두통에 시달리고 있습니다. He suffers from migraines. He suffers from migraines. 그녀는 불면증에 시달립니다. She suffers from insomnia. She suffers from insomnia. 저는 추위에 시달렸습니다. I suffered from the cold. I suffered from the cold. 그녀는 어린 시절에 많은 상처를 받았습니다. She suffered a lot during her childhood. She suffered a lot during her childhood. 그는 스트레스에 시달립니다. He suffers from stress. He suffers from stress. 그는 계속해서 허리 통증을 앓고 있습니다. He continues to suffer from back pain. He continues to suffer from back pain. 우리는 긴 대기 시간을 겪었습니다. We suffered through long waiting times. We suffered through long waiting times. 나는 자주 불안에 시달립니다. I often suffer from anxiety. I often suffer from anxiety. 그는 교통사고로 심하게 다쳤습니다. He suffered serious injuries in the car accident. He suffered serious injuries in the car accident. 그들은 전쟁의 상처를 입었습니다. They suffered the scars of war. They suffered the scars of war. 속삭이지 마세요. Don't whisper. Don't whisper. 그는 내게 비밀을 속삭였습니다. He whispered a secret to me. He whispered a secret to me. 그녀는 조용히 속삭였습니다. She whispered quietly. She whispered quietly. 누군가 내 귀에 속삭였어요. Someone whispered in my ear. Someone whispered in my ear. 너무 크게 속삭였어요. You whispered too loudly. You whispered too loudly. 그들은 서로 속삭였습니다. They whispered to each other. They whispered to each other. 아이들이 속삭이고 있어요. The kids are whispering. The kids are whispering. 그는 나를 부르면서 속삭였습니다. He whispered while calling me. He whispered while calling me. 그는 무언가를 속삭였어요. He whispered something. He whispered something. 선생님은 우리에게 조용히 속삭였습니다. The teacher quietly whispered to us. The teacher quietly whispered to us. 손님을 위해 방을 준비해요. Prepare the room for the guest. Prepare the room for the guest. 저녁 식사를 준비할게요. I will prepare dinner. I will prepare dinner. 프레젠테이션을 준비해야 해요. I need to prepare the presentation. I need to prepare the presentation. 출발할 준비를 하세요. Prepare to leave. Prepare to leave. 시험에 대비해 공부를 준비하세요. Prepare your studies for the exam. Prepare your studies for the exam. 여행을 위해 짐을 싸세요. Prepare your luggage for the trip. Prepare your luggage for the trip. 보고서를 작성하기 전에 준비하세요. Prepare before writing the report. Prepare before writing the report. 긴 여정을 위해 마음의 준비하세요. Prepare your mind for a long journey. Prepare your mind for a long journey. 큰 발표를 준비 중이에요. I'm preparing for a big presentation. I'm preparing for a big presentation.
손님 맞이를 위해 음식을 준비하세요. Prepare the food for the guests. Prepare the food for the guests. 자동차가 빠르게 도로를 질주했습니다. The car roared down the highway. The car roared down the highway. 그들은 크게 웃음을 터뜨렸습니다. They roared with laughter. They roared with laughter. 엔진 소리가 요란했습니다. The engine roared loudly. The engine roared loudly. 관중이 경기에서 환호성을 질렀습니다. The crowd roared at the game. The crowd roared at the game. 야구장에서 팬들이 소리쳤습니다. The fans roared in the baseball stadium. The fans roared in the baseball stadium. 그녀는 화가 나서 소리를 질렀습니다. She roared in anger. She roared in anger. 강아지가 사납게 보이려고 큰 소리로 짖었습니다. The puppy roared, trying to sound fierce. The puppy roared, trying to sound fierce. 밤하늘에 천둥이 요란하게 울렸습니다. Thunder roared in the night sky. Thunder roared in the night sky. 불길이 하늘로 치솟으며 타올랐습니다. The fire roared into the sky. The fire roared into the sky. 그는 농담을 듣고 폭소를 터뜨렸습니다. He roared at the joke. He roared at the joke. 그 공이 공중에 떠 있습니다. The ball is floating in the air. The ball is floating in the air. 그 연이 하늘에 떠 있습니다. The kite is floating in the sky. The kite is floating in the sky. 비누 거품이 천천히 떠오릅니다. The soap bubbles float slowly. The soap bubbles float slowly. 풍선이 공중에 떠 있습니다. The balloon floats in the air. The balloon floats in the air. 당신의 생각이 내 머릿속에 떠 있습니다. Your thoughts float in my mind. Your thoughts float in my mind. 구름이 산 위에 떠 있습니다. The cloud floats above the mountain. The cloud floats above the mountain. 얼음이 유리잔에 떠 있습니다. The ice cube floats in the glass. The ice cube floats in the glass. 먼지가 햇빛 속에 떠다닙니다. The dust floats in the sunlight. The dust floats in the sunlight. 어망이 물 위에 떠 있습니다. The fishing net floats on the water. The fishing net floats on the water. 그들은 바다 위를 떠다니고 있습니다. They are floating on the sea. They are floating on the sea. 그녀는 상자를 끌었습니다. She dragged the box. She dragged the box. 그는 무거운 가방을 끌었습니다. He dragged the heavy bag. He dragged the heavy bag. 아이들이 스케이트보드를 끌고 갔습니다. The kids dragged the skateboard. The kids dragged the skateboard. 그는 고장난 자전거를 끌고 갔습니다. He dragged the broken bicycle. He dragged the broken bicycle. 그는 길게 얘기하는 것에 지쳤습니다. He was tired of the dragged out talk. He was tired of the dragged out talk. 그들은 무거운 카트를 언덕 위로 끌었습니다. They dragged the heavy cart up the hill. They dragged the heavy cart up the hill. 그는 발을 질질 끌었습니다. He dragged his feet. He dragged his feet. 차가 눈 속에서 끌리듯 움직였습니다. The car dragged through the snow. The car dragged through the snow. 그녀는 지친 몸을 침대까지 끌고 갔습니다. She dragged her tired body to the bed. She dragged her tired body to the bed. 그녀는 큰 상자를 끌어야 했습니다. She had to drag the big box. She had to drag the big box. 그녀는 비밀을 엿들었어요. She overheard a secret. She overheard a secret. 나는 그들의 대화를 엿들었어요.
I overheard their conversation. I overheard their conversation. 그는 중요한 정보를 엿들었어요. He overheard important information. He overheard important information. 그녀는 부모님의 대화를 엿들었어요. She overheard her parents' conversation. She overheard her parents' conversation. 나는 우연히 대화를 엿들었어요. I overheard a conversation by chance. I overheard a conversation by chance. 그는 지하철에서 대화를 엿들었어요. He overheard a conversation on the subway. He overheard a conversation on the subway. 그녀는 거리에서 대화를 엿들었어요. She overheard a conversation on the street. She overheard a conversation on the street. 그녀는 회의 중 대화를 엿들었어요. She overheard a conversation during a meeting. She overheard a conversation during a meeting. 그는 친구들의 대화를 엿들었어요. He overheard his friend's conversation. He overheard his friend's conversation. 저는 사무실에서 대화를 엿들었어요. I overheard a conversation in the office. I overheard a conversation in the office. 나는 남기로 결정했습니다. I decided to remain. I decided to remain. 그는 침착함을 유지했습니다. He remained calm. He remained calm. 그녀는 마지막까지 그곳에 있었습니다. She remained there until the end. She remained there until the end. 그녀는 침묵을 지켰습니다. She remained silent. She remained silent. 문제는 여전히 해결되지 않았습니다. The problem remains unsolved. The problem remains unsolved. 비는 하루 종일 그치지 않았습니다. The rain remained all day. The rain remained all day. 저는 자리에 남아 있었습니다. I remained in my seat. I remained in my seat. 몇몇 질문이 남아 있습니다. Some questions remain. Some questions remain. 그는 끝까지 충성스러웠습니다. He remained loyal till the end. He remained loyal till the end. 거의 변하지 않았습니다. It remained almost unchanged. It remained almost unchanged. 다가오는 악천후에 대해 경고합니다. I warn you about the bad weather coming. I warn you about the bad weather coming. 저는 길이 미끄럽다고 경고했습니다. I warned that the road was slippery. I warned that the road was slippery. 저는 그들에게 조심하라고 경고했어요. I warned them to be cautious. I warned them to be cautious. 그는 저에게 위험하다고 경고했어요. He warned me about the danger. He warned me about the danger. 저는 바닥이 젖어 있다고 경고했습니다. I warned that the floor was wet. I warned that the floor was wet. 그녀는 저에게 무리하지 말라고 경고했어요. She warned me not to overwork. She warned me not to overwork. 저는 그녀에게 과속하지 말라고 경고했어요. I warned her not to speed. I warned her not to speed. 그는 저에게 밤에 문을 꼭 잠그라고 경고했어요. He warned me to lock the doors at night. He warned me to lock the doors at night. 저는 그에게 너무 많이 먹지 말라고 경고했어요. I warned him not to eat too much. I warned him not to eat too much. 그녀는 저에게 늦지 말라고 경고했어요. She warned me not to be late. She warned me not to be late. 그는 허리를 굽혀 인사했습니다. He bent down to bow. He bent down to bow. 그녀는 허리를 굽혔습니다. She bent her back. She bent her back. 저는 몸을 굽혀 물건을 집었습니다. I bent down to pick it up. I bent down to pick it up.
저는 종이를 반으로 접었습니다. I bent the paper in half. I bent the paper in half. 그는 나뭇가지를 구부렸습니다. He bent the branch. He bent the branch. 구부리지 마세요. Don't bend it. Don't bend it. 바람이 나무를 휘게 했습니다. The wind bent the tree. The wind bent the tree. 그녀는 무릎을 굽혔습니다. She bent her knees. She bent her knees. 저는 철사를 구부렸습니다. I bent the wire. I bent the wire. 차가 모퉁이를 돌아갔습니다. The car bent around the corner. The car bent around the corner. 그는 편두통에 시달리고 있습니다. He suffers from migraines. He suffers from migraines. 그녀는 불면증에 시달립니다. She suffers from insomnia. She suffers from insomnia. 저는 추위에 시달렸습니다. I suffered from the cold. I suffered from the cold. 그녀는 어린 시절에 많은 상처를 받았습니다. She suffered a lot during her childhood. She suffered a lot during her childhood. 그는 스트레스에 시달립니다. He suffers from stress. He suffers from stress. 그는 계속해서 허리 통증을 앓고 있습니다. He continues to suffer from back pain. He continues to suffer from back pain. 우리는 긴 대기 시간을 겪었습니다. We suffered through long waiting times. We suffered through long waiting times. 나는 자주 불안에 시달립니다. I often suffer from anxiety. I often suffer from anxiety. 그는 교통사고로 심하게 다쳤습니다. He suffered serious injuries in the car accident. He suffered serious injuries in the car accident. 그들은 전쟁의 상처를 입었습니다. They suffered the scars of war. They suffered the scars of war. 속삭이지 마세요. Don't whisper. Don't whisper. 그는 내게 비밀을 속삭였습니다. He whispered a secret to me. He whispered a secret to me. 그녀는 조용히 속삭였습니다. She whispered quietly. She whispered quietly. 누군가 내 귀에 속삭였어요. Someone whispered in my ear. Someone whispered in my ear. 너무 크게 속삭였어요. You whispered too loudly. You whispered too loudly. 그들은 서로 속삭였습니다. They whispered to each other. They whispered to each other. 아이들이 속삭이고 있어요. The kids are whispering. The kids are whispering. 그는 나를 부르면서 속삭였습니다. He whispered while calling me. He whispered while calling me. 그는 무언가를 속삭였어요. He whispered something. He whispered something. 선생님은 우리에게 조용히 속삭였습니다. The teacher quietly whispered to us. The teacher quietly whispered to us. 손님을 위해 방을 준비해요. Prepare the room for the guest. Prepare the room for the guest. 저녁 식사를 준비할게요. I will prepare dinner. I will prepare dinner. 프레젠테이션을 준비해야 해요. I need to prepare the presentation. I need to prepare the presentation. 출발할 준비를 하세요. Prepare to leave. Prepare to leave. 시험에 대비해 공부를 준비하세요. Prepare your studies for the exam. Prepare your studies for the exam. 여행을 위해 짐을 싸세요. Prepare your luggage for the trip. Prepare your luggage for the trip. 보고서를 작성하기 전에 준비하세요. Prepare before writing the report. Prepare before writing the report.
긴 여정을 위해 마음의 준비하세요. Prepare your mind for a long journey. Prepare your mind for a long journey. 큰 발표를 준비 중이에요. I'm preparing for a big presentation. I'm preparing for a big presentation. 손님 맞이를 위해 음식을 준비하세요. Prepare the food for the guests. Prepare the food for the guests. 자동차가 빠르게 도로를 질주했습니다. The car roared down the highway. The car roared down the highway. 그들은 크게 웃음을 터뜨렸습니다. They roared with laughter. They roared with laughter. 엔진 소리가 요란했습니다. The engine roared loudly. The engine roared loudly. 관중이 경기에서 환호성을 질렀습니다. The crowd roared at the game. The crowd roared at the game. 야구장에서 팬들이 소리쳤습니다. The fans roared in the baseball stadium. The fans roared in the baseball stadium. 그녀는 화가 나서 소리를 질렀습니다. She roared in anger. She roared in anger. 강아지가 사납게 보이려고 큰 소리로 짖었습니다. The puppy roared, trying to sound fierce. The puppy roared, trying to sound fierce. 밤하늘에 천둥이 요란하게 울렸습니다. Thunder roared in the night sky. Thunder roared in the night sky. 불길이 하늘로 치솟으며 타올랐습니다. The fire roared into the sky. The fire roared into the sky. 그는 농담을 듣고 폭소를 터뜨렸습니다. He roared at the joke. He roared at the joke. 그 공이 공중에 떠 있습니다. The ball is floating in the air. The ball is floating in the air. 그 연이 하늘에 떠 있습니다. The kite is floating in the sky. The kite is floating in the sky. 비누 거품이 천천히 떠오릅니다. The soap bubbles float slowly. The soap bubbles float slowly. 풍선이 공중에 떠 있습니다. The balloon floats in the air. The balloon floats in the air. 당신의 생각이 내 머릿속에 떠 있습니다. Your thoughts float in my mind. Your thoughts float in my mind. 구름이 산 위에 떠 있습니다. The cloud floats above the mountain. The cloud floats above the mountain. 얼음이 유리잔에 떠 있습니다. The ice cube floats in the glass. The ice cube floats in the glass. 먼지가 햇빛 속에 떠다닙니다. The dust floats in the sunlight. The dust floats in the sunlight. 어망이 물 위에 떠 있습니다. The fishing net floats on the water. The fishing net floats on the water. 그들은 바다 위를 떠다니고 있습니다. They are floating on the sea. They are floating on the sea. 그녀는 상자를 끌었습니다. She dragged the box. She dragged the box. 그는 무거운 가방을 끌었습니다. He dragged the heavy bag. He dragged the heavy bag. 아이들이 스케이트보드를 끌고 갔습니다. The kids dragged the skateboard. The kids dragged the skateboard. 그는 고장난 자전거를 끌고 갔습니다. He dragged the broken bicycle. He dragged the broken bicycle. 그는 길게 얘기하는 것에 지쳤습니다. He was tired of the dragged out talk. He was tired of the dragged out talk. 그들은 무거운 카트를 언덕 위로 끌었습니다. They dragged the heavy cart up the hill. They dragged the heavy cart up the hill. 그는 발을 질질 끌었습니다. He dragged his feet. He dragged his feet. 차가 눈 속에서 끌리듯 움직였습니다. The car dragged through the snow. The car dragged through the snow. 그녀는 지친 몸을 침대까지 끌고 갔습니다. She dragged her tired body to the bed. She dragged her tired body to the bed.
그녀는 큰 상자를 끌어야 했습니다. She had to drag the big box. She had to drag the big box. 그녀는 비밀을 엿들었어요. She overheard a secret. She overheard a secret. 나는 그들의 대화를 엿들었어요. I overheard their conversation. I overheard their conversation. 그는 중요한 정보를 엿들었어요. He overheard important information. He overheard important information. 그녀는 부모님의 대화를 엿들었어요. She overheard her parents' conversation. She overheard her parents' conversation. 나는 우연히 대화를 엿들었어요. I overheard a conversation by chance. I overheard a conversation by chance. 그는 지하철에서 대화를 엿들었어요. He overheard a conversation on the subway. He overheard a conversation on the subway. 그녀는 거리에서 대화를 엿들었어요. She overheard a conversation on the street. She overheard a conversation on the street. 그녀는 회의 중 대화를 엿들었어요. She overheard a conversation during a meeting. She overheard a conversation during a meeting. 그는 친구들의 대화를 엿들었어요. He overheard his friend's conversation. He overheard his friend's conversation. 저는 사무실에서 대화를 엿들었어요. I overheard a conversation in the office. I overheard a conversation in the office.